Jotono saja kaham, chini boromnang daiso achukpai tongnai, chini ADC ni hukbratha, chini boromnang CM, Honorable CM no ang borom rio. Khe bini loge o joto EM chamung le mkhuya, chini daiso achukpai tongnai borok no ang khapang khakchangma hambai yaphai phio. Hakhe chini Kokborok society ni wngya chini president saheb, bono hambai yaphaio, khe education department ni officer rok je initiative laha, tini ni 23rd July 2021, bono chwng ksung waksung chini chwrai khnai, boro rasi joto muitu maya thanai bo salno. Chini kokno thang twi pandao je kok thang khe se dopha thangnai hiye tei bo chini president samo mosto khe khao naha. Tei chini boromnang Sohel chini EM sadino chwng to chwrai. Miyani twi tini msa chwng dophano brekhe thangri tnanai, dophani hamkrai brekhe wngphinai, chini kokno brekhe drao laroknai chwng to snungyani tongo tao. Chini takhuk hukrarok je sinai nuknai ma pha mchoi mchu saye kok mung manwi mung phaye khuinang thangmo. Tao chwng taoni modern ni chwrairok chwng keha manwi pho mung pha sai lamya kho. Swkang phuo hukrarok mung pha khuinang mano se chwng tao saye tongo. Arpho se chwng abo mung rokno chwng tao pho paus thaha. Chwng bini kokno sro slaulai kok samo bai. Chini Kokborok pho se 20% le bini kok se mix wng nai ma hiyo. 20 thak yana 40% mix wngnai. Amo ye tini bo stage o tongye, je social media twi naiye tongnai chini takhum khu. Joto dophano ang samchuo. Chwng sauthe nangnai, nijeni kokno, nijeni mani kokno, bini dophani kokno slaulaiya mani kukruk khe sanmano chwng ma sauthainai. Tei bo chini president samole ang thuiya hani muitu ma mainai. Je dophano sklunai hinkhe bini kaimung chumungno smadi, je dophano kmoi reni khe bini kokno swkang smadi himo. Ang Christian, ang coffin o hai hani bo kokno ang muitu ma mainai. Hinkhe ang try khenai, ang je ang kwthang tongsunga, chini mani kokno smuiya mani kwthang khe khenai mo pandao ang sauthainai. Akhe bo ye tinio bo department, chini education department, chini boromnang, chini EM Chittaranjan Debbarma, bung sathaiha khe ang puila chini EM Animesh Debbarma ni khutwi bo khnao je chini TTAADC o alada khe separate khe keha department wngnai hinwi samo. Ang bai borok hukrarokno hambai mario je keha concrete creative idea chongye dophan bai keha chwng bo ADC o je chachuk tongsunga chwng snamya thangnai hinwi borokni khaphango sauthaimung lamani bai ang borokno hambai rio. Khe bo je chwng wngmaimo, tini bo nang bwskang achukmaimo, chini nangno houseful khe audience no nukmo, bo chini Maharaj sakthaimo bai se, mo pandao takhurok mkhurok chwng joto ma sakthainai. Tei bo chini president saheb samo ha sakao sal potio 62 ni kamo. Aswk kau se kwmai tongo hinkhe, chwng chini bomsa, bo chini kaimung chumung kwma thangnai le bisi jora le duknaiya ba baluknaiya ang ma chwng bo pandao takhurok. Bisi bo ye chini bwrwi rok se. Chwla rokno le hakchai tongwi naidi, ubole Debbarma se wngnai, ubole Bru se wngnai, ubole Jamatia se wngnai, chwng sini lamaya. Kintu chini bwrwi rokno khe hakcha tei pho chwng sini maio, kwmami khe chini rwnai bai, chini rwsa swimung bai, chini warik wakhom bai, chini sangai dunang bai, chini tatro bai, chini bengi bai, chini khajani rangtang, chini khajani maisanai rangbo sanang, chini ankli bangma chini tong. Arphono chwng abono romchai larwkmani tao rok ye tongo, mankhe modern ni je tongmung chamungno tini technology no naiye chini chwrai khnai swthong pai tongo. Abono chwng thok larwknai hinkhe chini hukrarok, hukrarok chwngno abono sakthaimung first step ma lanai. Khe chini tei pho samo chini chwng bai solainang solainang khe kok sa tonima. Chini Assamo Dimasa tong, Boro tong, thik no. International countries o nai nai khe chini Bru rok Laos o tongo, Vietnam o tongo, Myanmar o tongo, Thailand o tongo. Emo pandao bo hak tingye chini borok rok similar kokma kau sanaima chwng tongo. Abo chwng keha keha solaiyang ye. Je geographical area o chwng reside khe tong, je tong aro, aro baino chini kokma influence wngye thang. Jemon tao chini Bru ha skam tongnai rok, borok ni khe kau skam rok kau tune klema khe sa thang. Jemon tao chwng waisa tongnai khe Waisa rikhe waisani kokno slao laiye chwng borok rikhe sa tha. Yabo panda chini Bru pho se ja Santi Bazar South o tongnai bai chini uttor tongnai ma kham tamo bo solaiya. Ksumu se wng pha se solai thaiya, mwsamung pha se solai thaiya, rwchapmung pha se solai thaiya. Yamo panda o chwng joto takhurok thangha khe nijeni mani kokno chwng chai khe rong chaiye, bo ha saka wngklwi kai khuna mo panda o chwng ma sao thainai, boso kok sayano aini jora no ang tre phlauya, joto takhum khu aini khajani takhurok borok tini phaiya maya phainai, akhe chini stage o je tongnai rok, chini special je department bono saothaiye tini ni bo salno rangjakni sal hiye snamnai ksungwak song panda o hiye saothai tongnaino chini education department EM no ang hambai riye. Ani kokma state larwkmo rono paiha, khakchangha jotono.